adborth i ni'r disgyblion wedi newid. Efallai erbyn hyn rydych chi'n sylwi na welwch chi dudalen llawr o fur a coch. Y rheswm am hynny yw bod Ysgol Henry Richard yn ymdrechu roi adborth byw a phwrpaso i ni'r disgyblion, mwyn i'n cynorthwyo yn wneud cynnydd pellach. Rhoddir cyfleoedd o fan gwersi i ni drafod gwaith gan ystyried beth sy'n dda yn ogystal â sut mae wella. Bellach, defnyddio staff uwcholeuwyr, pinc perffaith ar gyfer nodi gwaith sy'n dda ac wedi bwrw'r meini prawf llwyddiant, a melyn meddwl ar gyfer darnau penodol sydd angen gwella. Rydym ni'n cael amser i ail ymweld gyda'r melyn meddwl mwyn gwneud cywiriadau a gwelliannau. Mae athrawon yn defnyddio'r uwcholeuwyr yn syth ar lawr y dosbarth mwyn sicrhau adborth byw. Mae hyn yn llawer mwy effeithio, yn disgwyl i ni edrych nôl ar adborth pan fydd yr athro wedi marcio'r gwaith. Yn ogystal â hyn, defnyddir delweddwyr ar draws yr ysgol. Mae hyn yn ffordd o fodelu, rhannu esiamplau o binc perffaith a thrafod melyn meddwl mwyn gwneud gwelliannau. Mae'r trafodaethau hyn yn hynod o bwerus mwyn i ni gyd i wneud cynnydd. Defnyddio ni firws gwyrdd i ail ymweld ar melyn mwyn gwella darnau penodol o'r gwaith. Mae'n bosib y gwelwch fwy o wyrdd nac o goch yn y llyfrau erbyn hyn, wrth i ni ddisgyblion ymateb i adborth byw. Ar adegau, defnyddio'r athrawon dosbarth, dechneg adborth dosbarth cyfan, weithiau yn y llyfrau ac weithiau ar wal y dosbarth. Mae'r techneg hwn yn galluogi rhannu arferion da binc perffaith a chamgymeriadau campus y melyn meddwl. Mewn gwersi ymarferol, ceir adegau o droed ar y brec, mwyn hunan fyfyrio ar gynnydd ac ystyried sut i wneud gwelliant pellach. Yn dilyn hyn, ceir sesiynau tag, sef tasg adborth gwella. Sesiynau sy'n caniatáu pawb ail ymweld â sgil penodol sy'n berthnasol iddyn nhw yn sgil yr adborth dosbarth cyfan. Enghraifft, i weithio ar gamsyniadau, i wella gwaith, i ymarfer sgiliau, neu hyd yn oed cwblhau tasgau estynedig. Rhoddir clod arbennig am gynnydd a defnyddir waliau gwaith gwych ar draws yr ysgol. Rydyn ni'n cael cyfleoedd a dalw cresod mwyn ymarfer a chryfhau'r cof. Mae hyn yn mynd law yn llaw gyda'r adborth wrth i'r athrawon ystyried pa agweddau sydd angen i ni ymarfer. Fel y gwelwch, mae addysg yn newid, a mwy na thebyg yn wahanol iawn i fel yr oedd pan oeddech chi'n yr ysgol. Bwriad Ysgol Henry Richard yw i sicrhau bod yr addysgu a dysgu mor gyfoethog a phosib, mwyn i bob un ohonom ni wneud cynnydd hyd eithaf ein gallu.